Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala nang pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Yose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi, hi! Hello, kabarangay! Welcome ha aton himalung-aw yana nga halag. Siyempre, an aton break time. Lunes, Mayo 11. Uy! May 11! What's exciting about May 11? Ay, happy, happy birthday, ha, han aton mga ka-break time nga nagse-celebrate hit ira kaadlawan yana. Pero niyan han aton greetings, may-ada kita special greetings. Otro, welcome ha aton abierto na nga break time table. Nakalatag na. Adi kami ngan hi Engineer Alquin ha master control, ha transmitter room hi Chief Tech Joey. Ako naman, Ate Ruth, an iyo ka-break time. Naghuhuma ngada hit ka-alas 4. Adi kita madalumdom it kalangitan, pero gidanggahi la gihap. Uy, early bird is Ogie Biab. Biab. Happy break time to all, Lanangnon, especially to Robert Palada from Roger with Love. Siya mait. May mga palawinti nga with love. Uy, kumusta an Mother's Day weekend? Day na weekend pa, di ba? Extended pa ngada yana. Well, sinisiring man nga every day should be Mother's Day. Dara hit aton paghigugma hit at mga nanay. May-ada pa ngani extended, di ba, ang hudtiri para han mga mother figures like you, an mga tita, auntie, dada, ngan iba pa nga mga kababayen-an ha pamilya nga natigdong komo nanay-nanay. Nanay-nanay, pero an kadak-an, sobra pa han pagkananay an ira iginpapakita nga gugma, sakripisyo para hit kaupayan hit ira mga umangkon, di ba? O, may-ada pa ngani an sinisi nga mga adoptive mothers. Mga guardians dida nga, oh, mga yaya. Saludo kami ha iyo. Kay talaga nga kinasingkasing it iyo pag-ataman, pagtimangno hit amon mga, it aton kabataan dida hit tagsa panimalay. So, saludo kami, ha, han mga mother figures. Labot la han talaga naton mga mothers dida. Bisan la simple an nagin pagtigaman o pagselebrar, an importante, may-ada puso, di ba? Ibang klase, ano, pag Mother's Day, kay iton ngani nga haros nagkakaurusa ngatanan it pamilya. Nagbuburublig. Uy, nanbubuutan. Nanbubuutan, basta Mother's Day. Magbinalihon. Listo. Maupay kon pirmi la Mother's Day, ano, mga nanay, kay mga buutan it mga anak. Pati hi Mister buutan. Hello, Scarred Heart didto ha Kuwait. Usa hiya han aton early birds. Wow. Uupat ngay-an it imo mga anak. Duha nga girls ngan hin duha nga boys. Tama, Scarred Heart. Tara ka mga gwapo ngan maghusay. Asya gud nga ginsasakripisyohan didto ha Kuwait it mingaw, ano, it homesick. Happy break time ngan happy Mother's Day, Connie, dida ha Kuwait. Bueno, an aton oras, 14 minutos na nakalabay han alas 3, ngadi kita han aton bag-o nga segment, an aton short prayer. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami hini nga bag-o nga semana, pinaagi hini yana nga adlaw han Lunes. Amon pag-ampo nga padayon mo kami giyahan ngan pamatian hiton amon mga araba, ha amon mga kasingkasing, it amon mga pagtawag ha imo nga nangangaro hin tambulig, kay ikaw man an labaw nga amon Amay ha langit, pinaagi kan Ginoo Jesu-Cristo. Nagpapasalamat kami han bisan la mga yano, kundi maglipayon an pagtigaman namon, pagselebrar han Mother's Day, kaupod an mga hinigugma, sugad man bisan an harayo ha hinigugma, kundi nahimuan hin paagi para mahatagan hin kalipay an mga nanay. Nagpapadayon kami pag-ampo para hit bendisyon mo ha mga nanay. Tagi hira hin rig-on, kusog ha lawas, ha kasingkasing, hunahuna ngan ha espiritu. Salamat, Ginoo, hit imo hura nga grasya ngan paghigugma para ha ira. Kay imo hira gintuha para magin daluyan hiton nurturing spirit para hit mga hinigugma ha kinabuhi. Nagpapasalamat kami para hini yana nga bag-o nga semana, Ginoo. Updi kami ngahaw. Kun diri man nagin hingpit an mga naglabay nga adlaw, tungod hin amon la gihapon mga binuhatan, mga kasaypanan, nangangaro kami hin pasaylo. Pero thank you for this brand new start, Ginoo, nga imo ngahaw kami bubuhusan han imo grasya. Ngan gigiyahan para mahibaroan an mga leksyon nga angay tigamnan, ngan Magpadayon kami nga may kasingkasing nga magaan tungod han imo paggiya, assurance of your guidance and presence. So, one step at a time, Lord God, basta kaupod ka, diri kami angay mabaraka, diri kami angay mag-overthink kun ano man it mga tidaraon pa. Lugod amon pinahahaluag it amon pagkulaw nga may-ada pag-asa, may-ada maupay nga mga pagbabag-o ha amon kinabuhi tungod hit imo paggiya ngan grasya. Lord, buligi kami pagsarig ha imo ngan hibaro hin paghulat kun ano man it amon mga pinangangaro ha imo. Salamat nga igintututdo mo ha amon nga your timing is perfect. Ngan samtang kami naghuhulat, buligi kami nga padayon nga sumarig ha imo. Padayon nga magin mahigugmaon ngan nagpapaubos, Ginoo. Salamat han katambalan para han amon mga kabugtoan nga nagkikinahanglan han imo paghikap hin pagtambal. Salamat han pagpun-i han amon mga kasingkasing han imo gugma ngan kalipay ngan kamurayaw. In the name of the Lord Jesus Christ we pray. Amen. Salamat, Ginoo. Ngan, uy, adi na hira. Thank you han mga amen, ha. Atod Mylene, dida ha HK. Scarred Heart. Uy, yes, ate, upat gud, ha. Ages 19, 17, 16, and 10. Imagine kahit ano, upat nga ginsusulo hin pag-atamana. Long distance la usahay. Or kadak-an, ano, kay LDR kuno. Kaya adto man, harayo man, ha Kuwait man it trabaho. Ngan, oh, syempre naman, ano, Scarred Heart, may-ada ka dida tinapuran. Mother figure hit im kabataan. So, thank you han mga mother figures. Lydia Deray, thank you, Baing, han amen. Sugad man kan Miss Rosel Puno, salamat han amen. Happy Mother's Day, ate, and to all nanay. From Atud Mylene, thank you han papuso, Atud Mylene. Happy Mother's Day to you also. Uy, hi Kuya Teo. Happy Mother's Day ha imo, Ate Ruth. Nasiring hi Kuya Teo. Ngan hit ubos nga mga nanay, urog labi hit arug. Hi, kuan ini, Sangay Ruthie, tiya arug. Salamat nga dako ngan God bless. Syempre naman, ano, pati pa kan Ate Mirna nga akon nanay na yana. Hi ak it iyo suhag. Atud Mylene ngan anghod Tere. Baing Misay, hi ak it iyo suhag kay nanay ko na hi Ate Mirna pagkayana. Di na la ak ha iya ti ate. Miss Myra, pwede po magtanong, anong ibig sabihin nag-iinaraba? Oh. Pag inaraba, we can do or make araba, Miss Misay, bisan diri mag-uraw hin dagko, bisan wara luha, pero didto ha aton kasingkasing, ha sag-od han aton puso, may-ada halarom nga pagtawag ngadto ha Ginoo. Pero kon bata ngani it umaraba, nagpupulid-pulid, nag-aarte pa it dida hit salog. Asya it pag-araba. Dagko lupig it baktin hit iyagak nga natarabigay it luha. Mga bata nga naaraba. Bang Jennifer Gulmatico, happy break time ha kan Abong. Pearl Plana Aniri, happy Mother's Day. Thank you, Pearl. Alabok ng Dagat, maupay nga kulop, ate. Watching from NCR, QC, Quezon City. Who else? Sino pa? Bangin may-ada ko nalaktawan. Oh, sakto na, sakto. Rosel. Okay. Hala. Kay tapos na man kita mag-pray, ihatag ko na naton chika. Break time chika. Ano yana it okasyon? May-ada gihap, ano, Safe Motherhood Week. So, sa kasemana ini nga pagtigaman han safe motherhood. Iton ngani nga eksakto nga pag-ataman hit burod o nagsasagpon nga mga nanay. Nanay la gihap, ano, it aton bida. So, yana nga Safe Motherhood Week, ginpapahinumdom ta an ngatanan nga mga burod o nagsasagpon dida nga aton mga kabarangay nga ayaw niyo hingalimti pagpa-prenatal check-up, ha? Kinahanglan makadto ha sentro, health center. Prenatal check-ups kinahanglan. Kay available naman, di sugad han mga 70s, ano nga, baga makuri. Yana, kinahanglan na, kay ada man la accessible. Pasingadto kamo, ha, an mga nagsasagpon, pagpa-check-up. Katungod niyo, di na ak napasakob kay graduate na ak. Katungod han tagsa nga iroy, an talwas nga panganganak, ngan maupay nga pag-ataman, ha? So, kaon hin masustansya nga pagkaon. Magbitamina, mag-vitamins, subay hit sagdon hit doktor. Ngan pahuway, ngan iwas hit stress. Okay? Mga on the family way, siring pa man nga mga nanay. So, an aton yana, chika, adi, pamati, ha? Ano an mga istorya bahin han paglilihi ni misis? May-ada hini tagsa nga mga istorya. Bahin han ginlilihian. May-ada ina sinisi nga pinamamaho. Karuyag sidngon nakontra ka hin dirudilain kasaning hin baho. Bisan mit mahamot han una, yana, gibabaho inanim. Ngan, ano an papel ni mister hini nga imo eksperyensya? Aber, an kan tatay ba? An kan tatay papel? Pasahuan? Pwede siguro magpinasaho it mga mothers to be. Basta panisuhag pa la. Buutan pa hi mister. Pero nag-iikatulo, ikaupat na ngani. Ah, kuno ay nagahit pag-inuro-uro, pag-inarte. Anay, may-ada kita bisita. Ano nga mic number? Ini? 3, 2, okay. Sige, pakitagi Engineer Alquin hi nanay. Ah, okay. Yada na. Maupay nga kulop, nanay. Hala, adi an surat. Maupay man, ma'am. Oh, hala. Maaro po ak hin bulig na kun namaagian an akon nawaog nga pouch na puro, balid ay dila an sulod. Hi ikaw in kangina o iba la? Hala? Emily Pumbo, ma'am. Ah, iba la siya. Sige, Barangay Bugas. Nawaog po hiya han May 7. Didto po ak nagbukad han akon valid ID ha ASA Foundation ha Barangay Tabuk. Tapos, ma'am, kinadto ak ha personal collection, waray ak sabot kun diin kahulog. Sinabot na ak, ma'am, pag-uli ko na ha balay, ibabalik ko na kunta an akon valid ID nga national ID didto han pouch kay uusa la kasi an surudlan han akon mga valid ID. Valid ID, pati an akon asawa, ngan akon mga anak. Kanan. Adto didto. Oo. Didto ko na po nasabot ha balay na nahulog ngay-an. Ano hitsura hit nga imo pouch? Ano lang, ma'am, manipis la hiya nga tela na pareho payong ba an iya tela. Black. Ah, itom nga sugad hit pinuyos. Diri man pinuyos kay may zipper hini hiya. Ah, zipper. Kudrado hiya. Ah, okay. Opo. Katapos an sulod, ma'am, hat may dapat senior ni Bernardita Pumbo. Uy, kumusta hi Ma'am Dita? Asya na nag-ipapakiana pagkita ko han im apelyido nga Pumbo. Umangkon po anak asawa ni Bernardita Pumbo. Dada niyo hi Ma'am Dita. Opo. Di ba nagbarangay kapitana hiya? Opo. Tapos nagin kagawad? Yes, ma'am. Kumusta hiya? Sugad hiya, nangungumusta kami. Makusog-kusog pa gani. Nami-miss ko na hiya kay wara na hiya pakakapag-text. Di na hiya nagte-text. Nganak, ano daw la hi Ma'am Dita kun dinulo kay iya ak hat inimbitar han iya birthday. One time, sugad hin ambot kun ika-60 niya nga birthday. Basta dako kunta hiya nga okasyon hin iya birthday. Waray ak hingadto kay may-ada ko importante nga nalibangan. Aduy ko, sin-o akon kamakaaragod. Hello, Ma'am Dita. Kumusta? Naghihinanahana pala kinaiya yana nga weekend kay di ba nag-Mother's Day. Hinumduman ko hiya. Maupay naman yana, nagkita kita para mahi-ano nimo, it ak pangumusta ha iya. Asya it, ma'am, ti pabulig kunta kay iyo na mahibalik iton kay Kinain ka, kinanhi ka ha Tabuk, ha Sawang? Opo, ha, nag-release kasi ak han ASA. Ay na, ano ba hiya, lending. Nautangan. Asya it na inaruan kasi ak didto hin valid ID. Ginawas ko an ako national ID, asya an ak iginhatag. Wara ka balik ngada han opisina han ASA? Binalik na ak, ma'am, yana, waray po. Kinulawan nira han CCTV. An im sinakyan? An akon sinakyan, tricycle an ak asawa. Oh, iyo. Opo, wara man didto. Sige. Tapos, asya, panawagan kita. Sige, utroha an im panawagan. Kon hin-o man dida an nakapurot han black pouch ni Ma'am Emily Pombo. Nananawagan po ako kung hin-o man an may maupay nga kaburut-on na nakapurot han akon pouch, black po an kolor, ubos lang po it mga valid ID. Nakikimaluoy po ako na sana maibalik ha akon. Han May 7 po hiya nahulog. Mahatag na lang po ako ng gutiay na pahalipay, basta maibalik lang po ha akon an amon mga valid ID. Oo. Kay makuri na po it pagkuha it yana. Kadamo, padama pati kanan mister mo. Kanan akon mister, kanan akon mga anak. Atara pinakyaw ikinadayon sa nga pouch. Kay an ira po valid, an ira po ID han kanan 4Ps, iginpatimos ha, kay asya na it nga ako. Uy, palihog la ha, kon hin-o man it makakita dida hin black pouch, ipaki-turnover. Idul-ong ngadi istasyon. Kay dinhi na lang. Ma'am, an akon number. Number. Pakisurat dinhi, ha, Ma'am Emily. Didto na la kan Ate Sukoy, hiya na la it maduhol. Sige. Maraming salamat po. Okay, waray sapayan. Ngan, aada naman la kita hin mga panawagan, ano, gintatawagan ta daman kay nasingan hi personal, kangina han tikaadlawoy, hi, kuan naman, hi Marialina Anila. Kay nahulogan daman hiya hin wallet nga itom daman kanan babayi, pakialayon gad la pag-uli ngadi ha DYES. Nga tanan daman nga iya mga IDs nakadto. Bisan na la an may-ada didto cash. Di ta na la igsusumat, pero may cash. Pero wara na la sapayan nga di it hiuli. Basta an importante an mga IDs daman. Daan na la nga nagpapasalamat hi Marialina Anila. Dida dapit kahulog ngay-an ha balod 2, tipakadto ha Lipgutan. Niyan han May 9 na mangkawara, niyan han Sabado. An kan Ma'am Emily Pombo, niyan han Huwebes. May 7. May 7. Very familiar ak it im ngaran, Ma'am Emily. Parang text ka han una, diri. Basta familiar. Dida ak, ma'am, na kuan ha personal collection. Ah, yada ka na work. Opo. Dealer. Dealer, ma'am. Mga beauty products. Oh, recruit mo pa it kay pakabuhi. Sige. Thank you, ma'am. Oo, waray sapayan. Hala. Oo, thank you. 30 minutos na nakalabay han alas 3. Uy, mga ka-break time, 16,000 viewers. So, standby la ha, mabalik kita pagkatapos han aton break. Madali la. Maria Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. And we're back. Aton break time, Monday. Kumusta ngahaw? Uy, nadudugngan an aton mga kahampang yana ha break time table. Adi hin bag-o nga comments. So, adi ak hiton pinakanasunod from Kuya Teo. Pearl Plana Anire. Happy, happy break time, Pearl. Ngan thank you han amen. Miss Myra, pwede po magtanong? Aw, an nag-iinaraba. Nabaton na. Happy Mother's Day, Pearl. Alabok ng Dagat ha QC, Happy Mother's Day. Scarred Heart, Happy Mother's Day tak nanay, hi Mana Saling. Uy, Mana Saling, dida ha Japitan. Aw, maupay ini nga nangangataman hit apo. Ngan hit ak mga ate ngan sis-in-law, asya man. Hira it mga mother figure tak kabataan te, tak siblings it ira hit parents figures, parent figures. Ayan, mother figure. Maupay nga kulop ha, dida ha Japitan, mga kapamilya ni Connie, nga nagbabalik hi Pearl. Maupay nga kulop, ate, pakibati ng belated happy birthday. Uy, salamat nahinumdom ak kay aadi na an aton birthday greetings. Thank you, Pearl, han imo dida comment para han belated birthday greetings to Ate Hasmin Helena Hastilla. Hoy, Hasmin! Jasmine! Happy, happy birthday, belated nga lang. Ngan happy Mother's Day kay Mader Bening Bermejo Plana. Ingat lagi, Mader. From your daughter, Pearl. Siyempre, special birthday greetings to my sis, akon sister-in-law, Kagawad Carmen Baby Rivera of Barangay 4, Dolores. Happy, happy birthday, baby! God bless you with good health, a long, happy life with the family. Tikang hit bug-os nga pamilya, happy, happy birthday, beloved Nanay Baby. Sa araw na ito, happy, happy birthday to you. Pagpalain ka ng Poong Maykapal. Tangan mo na ng katangian. Diri ak memorya. Kagandahan. Kabaitan. Super. Bumabati sa kalooban. Magpakailan pa man. Okay, happy, happy birthday daman ha iba pa dida nga nagsasalin-urog, post Mother's Day nga birthday. God bless you. Hi, Vivian, hi Siti Alima dida Balangkayan. Happy Mother's Day ngan happy break time. Thank you, han papuso. Para daman kan iya Ate Myra, happy Mother's Day from Vivian. Uy, oo, mag-friend dinhi hira. Ngan, uy, Vivian, nasiring iya Ate Myra, happy Mother's Day din, Vivian. Ngan, Kagawad Mirna Clarito Palines han Sulat. Happy Mother's Day to Ruth, ngan happy break time. Uy, Nanay Nene, dida Sulat, happy Mother's Day. Greetings daman, siyempre, kan Nanay. Happy Mother's Day from your daughter, Mina. Edgar Abayog, "Hello, ate. Happy break time from Caglao-an, Dolores." Hello, maupay nga kulop ha iyo dida ha Barangay Caglao-an. Happy break time ha iyo. Thank you, Edgar, ha. Ngan panumat dida nga magkulaw da man hira o mamati ha radyo. Ate Inda ha Pasay, an nag-iinuraw, asya na it an nag-aaraba. An nag-aaraba, humahagulgol pa. Hihihihi. Naglulupasay pa. Mayra, happy Mother's Day, Nanay Min, Nanay Angie, at Nanay Fe. Nanay Fe. Ay, oo, hi Nanay Fe, pagbabangnan. Nay Angie, ha Kabong. Tara. Maupay na la im iginsurat dida. Ka, nahingalimtan ko. Sorry, sorry, ha. Nay Angie, nga hi Nanay Fe. Hi Nanay Fe, ha pagbabangnan. Maupay na la, ano, Miss Misay, kay di ka nahingangalimot. Alma Fabula, happy break time. Ngan anghod Teresa Osita, happy break time, happy Mother's Day to all mommies out there. Ay, kaupay, may mga pa-rose. Para naman ha im usa nga ehemplo, modelo nga mother figure. Anghod Tere. Ate Inda, shout out sa mga kapatid ko at mga kamag-anakan ha Dolores. Marami kayo. God bless you all from Ate Erlinda Rivera. Hala, ngadi kita han aton syahan pala, ano, syahan pala nga pahalipay. Waray iba kundi an kan Kuya Piping ha aton gugma, pinaagi han break time jingle. Sangkay pa nanginanuna, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nahibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Ngan ha social media amo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. May dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Ngan ha social media amo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Ngan ha social media amo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Break time. Thank you, Kuya Piping. Kumusta kamo dida ha Boulevard Massage Center? Happy break time. Ay la kamo iiliw. Uy, salamat han amen ha aton short prayer, Ate Mirna Porteza, Kuya Eddie Alegre, dida ha Punta Maria. Hay sing ni Ate Mirna. Aw, nanay pala. Ay, Nanay Mirna. Nagloko na daman ak CP. Waray pag-o-open. Ganado, alagad ano ganado hi Nanay Mirna pag mala ka answer, pag mala ka share han aton yana topic. Istorya hit iba kay wara ka mahinipaglihi, ano, Nay Mirna. Oy, speaking of Nanay Mirna, kay nakapasyada kami ngan hi Kuya Alex ngadto kay asya man la it am nadadali-dali kay harani. Yana han weekend. Baa kay ginpabalonan kami hin passion fruit. Tara, it nga passion fruit. Paragbati na kini kan Kuya Alex nga paborito hit mga foreigners. Sikat nga prutas ngay-an it didto kay ginhihimo nga juice. Tapos largo kami nag-Google, nag-Google hiya han nangangaon kami han yana nga weekend kay iya ginhimo nga juice. Ubos pa dama, pinakyaw niya Nanay Mirna an ngatanan nga pira adto ka bug-os. Iya inubos sa ka-pitcher la. Ngan akon, kunta tinunga naman la nim para may-ada pa hit yana nga weekend. Kay nasiring hiya didto ha barko, bisa it nagkukulor itom na, nangingitom-itom na it iya, maupay kunta dida nga hitsura. Kay, di ba it nga bright yellow, it nga color hit passion fruit. Kuan hiya, nga parod bayabas ka dadagko. Mamadagko pa usahay. Puro naman hiya liso didto hit sulod. It nga liso naman may mga mahumok nga something nga siya it ginluluga. Siya it ginhihimo nga juice. Didto kuno ha barko, bisa kuno nangingitom na it panit, okay la gihap, diri nahihibang it iya rasa. Ano mga anak nga gin-inubos. Tara, kuan ngay-an hiya, in nga packed with vitamins, minerals, labi na it vitamin C, tapos it nga mga sinising antioxidants. Gupay ngay-an nga irimnon, nga hin labot la hit ka masustansya. Ini nga very refreshing pa. Labi na siyempre kon may ice cubes. Inaasukar la hin tala la talaga. Tas it iya color maupay kay iton ngani nga mati golden yellow. Natural color. Ay, kauupay gad. Refreshing. Tapos, may-ada pa nam mabug-at nga gindara. Mabug-at pero maupay. Bug-atan. Yan. Nangangalimot la hit ngaran namon didto ha norte, ha Dolores, han shell nga bug-atan. Ano, Kuya Teo? Tinagan kami hin pa-bring home nga bug-atan. Tikang ha Punta Maria. Asya it. Asya an amon ginhimo nga alang amon ni Kuya Alex. Ginhimo niya nga ha pagka-in-English, chowder. Sabaw gad la udog nga sanok. Pero kay ginsunuran hin cubes nga potatoes, o kuan, may-ada pa it nga brown nga, aw, yellow nga peas. Diri hiya green peas. Chickpeas an tawag hit. Ngan siyempre, kun anik-anik pa nga mga parasa. Ngahin, ginbawbawan naman hin tiniros nga dahon hin sibuyas or sibulyino. Ayan. Siya. Thank you, thank you, han gugma. Ay, ano to, clap gad, clap. Kuya Eddie ngan Nanay Mirna. Okay, ngadi na kita han mga sharing, han break time chika, mahiunong han paglihi ni Misis, ngan han kalisangan ni Mister. Adi hi Ma'am Kath mabida han Maydolong. Nasiring hi Ma'am Kath, nahinunumdom la ak han pagburod ko han ak second to the last, Te Ruth. Second from the youngest. Second to the youngest. Ayan. Naghiningama ak hin makakaon, Makakaon ak hin binagol. Ha? Binagol? Ta kay at may tatakloban. Tuman naman, ay, maupay. Tuman naman nga an ako teacher nakatatakloban. Nagpalayon gaak pagpalit three pieces. Ayan, tulo ka binagol. Kinabuwasan na niya naihatag ha ak kay super gab-i na hiya makauli. Dagmit kay sumat. Ipinalihog ko la anay hin ak estudyante nga iuli ha balay. Ano daw la it istorya? Iuli kuno ha balay, Butoy, ha? Nga tuguna didto nga ikadto anay hit ref. Habang nakadto ak ha eskwelahan, di na ak nakakailob pag-imagine nga makakakaon na ak han binagol. Ginlalalaway na ak. Asya kita it nagliliha, no? Parit aswang. Ginlalalaway. Kinita nin aswang. Laway. Pag-uli ko, asya largo an ak ginturoy. Super excited na kunta ak. Nagsiring naman an ak tak mister. Aat na gad, pinangaon na. Siya na. Kasi ko ngani nga an im estudyante an nag-iban, duha na la. Siring ni Kuya Alan, aat na gad, pinangaon nam kay gasigo para at haam. Kay eksakto man la nga tulo. Tara, tag-urusa kami. Siniring ka na la kunta, Kuya Alan, nga kay naglilihi man dama ak. An ak pag-inuraw, as in, nagbabakho ak han kaaringitan. Largo ak inadto ha kusina, nagbabaka sakali, bangin may-ada pa bisan laguti nga nahitira dida han bagol. Udungan, no, it burod nga naglilihi. Parot sabid. Ginakadto it han basurahan. Pinanhuyang nim an bagol. Waray talaga ati nahitura. An ak binuhat, ginpinanmuyas ko an kada han bagol ngan han dahon, pero nananarabigay an ak mga luha. Asya na it an naaraba. An ak naman usa, di maaram an ak an yayaknon kay ura-ura an kaluoy ha ak. Hu, hu, hu. Udog pastilan, naluoy lagi ap siyempre hi mister. Anay magla-laugh emoji kita. Thank you, Ma'am Kath. Nanhimuyas, udog pastilan. Ano, kamo, nakaka-relate kamo? Nanhimuyas na la. Kumbaga ha pinarot, ano, iyo pan pinarot. Aha, Baying Jennifer, pati mga anak nakakainis. Hin-o ini, mama? Naglihi, pati anak naiinisan? Uy, adi, Miss Misay. Oh, okay, adi. Ay, natatawa ako dito sa paglilihi. Nang magbuntis po ako, napaglihian ko, amoy ng sinaing. Ha? Amoy ng sinaing. An akon kay an baho han lasuna. Maaram kamo. An akon pagbaho han lasuna nga ginigisa, pananglitan nagsisinangag. Pareho hin gintutubod nga tire. Asya gud it an kamakasusuka. Kasusungot, bisan an dida la han am neighbor, binabaho ko ngadi han amon kwarto. Naglilinop an ak ulo. So, nasiring da may Miss Myra nga an hamot han tinuon. Ayaw na ayaw ko. Tapos lasa ng sardinas. Kaya hanggang ngayon gusto ko mang kumain ng sardinas. Pagkatapos ko kumain, naglalaway na po ako at naduduwal para noong buntis ako. Ata, hin-iha na. Ungod man, ano, kay imposible. Pero nahinanabo. Oh, ang gusto ko noon kainin ay chocolate ice cream and banana cue. At nag-iinasay ak hin Ovaltine. Nang ipanganak ko si Tutski, ang puti-puti niya. Kaso habang lumalaki siya, ang kulay niya ay pinong-pino ang pagkamorena. Asya ba it. Pag it baby gumawas nga gibubusagi, nagigin morena. Pero kon pinkish, ay, busag iton. Pero maupay it ngatanan nga klaseng kolor, asay pa morena, no, nga mahining-hining, sugad kan Tutski. "Yun bang magandang kulay ng skin?" sabi ng mommy. O, di ba? Kapag katabi ko siya, nagagalit siya kasi bakit daw po maputi ako. O, kay busag mahimismis ay. Nagagalit siya sa pinaglihian ko. Ginbasol an pinaglihian. An ano at? An Ovaltine, oo, asya. Tapos, gusto kong panoorin si Rikishi, ang wrestler. Kasi po nakakatuwa ang taba niya kapag inuupuan na niya yung kalaban niya. Lalong nagagalit si Tutays. Tapos gusto ko panoorin ang double chin ni Porky, yung pork chop duo. Ang mga daliri ni Sharon Cuneta na hugis kandila. Kaya ang mga daliri niya, ang ganda, parang hugis kandila rin, mahaba, parang yung kay Sharon. Minsan, pinaglihian ko. Yan. Thank you, Miss Misay. Maupay la it mga istorya. Aha. Jean Rose. Naku, ate. Ako, an ak ginlihian, ak asawa. Pirmi kami warla. Nag-aaway pirmi. Kay, ano an istorya? Nadiri ak nga ada hiya makikita ko. Pero pag wara naman, gintuturoy ko. Salit an ending, ayan, wara ngani nakuha ha ak. Puro supo ha iya. Ngay-an. Ang sabi ng firstborn daw nga lalaki is boy version han nanay. Kay ano nga an output, puro kan iya amay. I love you, Papa. Ang RJ, ang RJ ni Mama. Mwah, mwah, mwah. Oh, tararira. Ini pa yung picture. Himwa, kuno. Hala, patingin. Uy, oo. Asya gud hit amay. Puso, puso. Pusuan ta. Ayan. Atara, dagmit ta oras. Mag-new news naman kita. Ano man. Hala, pag-last piece kita. Hala, hain daw la it aton ila last piece. Dida kan Engineer Alquin. Ah, okay. Ngadi kita ha nasunod kan Sir Doji Pumasin, guitar version han Mamang Sorbetero. Kuya Doji, han maribhong giangay yana nga summer, Mamang Sorbetero. Adi pa hin palanat, Vicente. Uy, naluwas ko, Tita Tina. Tita Tina, wow, Ate Ruth, natudyan ko na daman. Maupay gud it instrumental han Mamang Sorbetero. Kumusta dida ha Lipa City, Tita Tina Busa? Adi pa hin palanat. Aba, nagtitikadamo man ini. Adi pa ha, tikang ha Dolores, advance happy birthday next week ha akon god ate, nasiring hi Paul. Udog, ate, mayda na kontrata pagkadi ha balay, basta mayda, pero diri lagi dam-i, ha. Bisan last piece, snack pa kirita ngadi. Salamat, happy break time ha iyo dida, Dolores, Paul, Hornada. Ngan, adi pa. Hin-o, hi Nelly Arma. Good afternoon, ate, shout out dyan sa nanay ko ha Cogon, Lalawigan, Nanay Angeles Arma. Happy Mother's Day ulit sa mga nanay dyan. Watching from Bahrain. Uy, kaharayo. Nelly Arma. Happy break time, ngan God bless you dida ha Bahrain. Adi pa, hi Melanie Montes, sa Maydolong naman. Ay, ako ate, ak panisuhag kay pagsusulod ko han am CR, ilinalabog ko ha luyo an sabon nga Champion nga blue. Kasi ko, ilinalabog an bata. An sabon nga blue nga Champion, kay gibabahoy ko. Pagsusulod naman ni nanay kay pinanunuri naman niya an sabon, baa nasiring diretso hi Arog. Pakian hi nanay hi Mela. Nagsumbong. Hi, Charmaine! Happy break time. Hain na kam? Nakabalik na kam ha Imus, Cavite? Happy break time ha iyo ni Bro Jimmy. Ug dinhi na kita natiklop, ha, han aton break time table, ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Engineer Alquin Baldonido. Yakan niyo ka break time, Ate Ruth, nagpapasalamat. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Utro, maupay nga kulop, kabarangay. Hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan balita lokal. Kapulisan han Llorente naghatag hin pasidungog ngan ayuda ha mga nanay han yana nga Mother's Day. Ha pagsaurog han Mother's Day han Mayo 10, nagdumara hin Kaugop Food Pack Distribution an Llorente Municipal Police Station para ha mga nanay nga street sweepers han bungto. Pinangunahan ni Police Captain Lovely Alisa Bonifacio, ha ilarom han giya ni Police Colonel Ernesto Macasil, Provincial Director, an nasabi nga aktibidad nagtutuyo nga ipakita an pagpapasalamat ha sakripisyo ngan kapintas han mga nanay nga nagtatrabaho para ha pamilya ngan para ha kalinisan han komunidad. Ini nga inisyatibo in kabahin han commitment han PNP ha serbisyo nga may pagpaid ngan pagparig-on han relasyon ha butnga han pulisya ngan han molupyo. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Lawaan Aqua Farmers nag-ani hin sobra 300 kilos hin bangus ha ilarom han BFAR SAAD program. Resulta han pira ka bulan nga paniguro ngan pagburublig, nagin hul-os an kalipay han mga miyembro han Barangay Maslog Fishermen's Association kon BAMFA, katapos hira makaani hin maabot 310 kilos hin bangus niyan han Mayo 7, tikang han ira ginpapadalagan nga cage culture. Ini nga malinangpuson nga pag-ani in nagresulta hin 62,000 pesos gross sales. Usa nga kamatuoran nga an programa han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, Special Area for Agricultural Development kon SAAD, in tinuod nga nagdadara hin pag-ursa ha panginabuhi han mangirisda. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Sobra 1,300 nga graduates han ESSU Guiuan ginlamano ni Congressman Sheen Gonzales. Personal nga nakiusa ngan ginlamano ni Lone District Representative Congressman Sheen Gonzales an ngatanan nga 1,364 graduates han Eastern Samar State University Guiuan Campus ha ginbuhat nga 49th commencement exercises hini nga hadton Mayo 10. Ha iya mensahe, gintagan hin duon han magbabalaod an importansya han resilience o an pagigin marig-on han kasingkasing. Sumala kan Gonzales, an pagtapos han mga estudyante diri la simbolo hin akademiko nga kalangpusan, kundi usa nga tigaman han ira paningkamot ha butnga han mga kakurian ngan sakripisyo. Nagpahinumdom an kongresista ha Class of 2026, an mga kakurian nga gin-agian ha sulod han unibersidad amo an magseserbi nga pundasyon basi mas magin marig-on hira ha pag-atubang han bag-o nga hugna han ira kinabuhi. An report gin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ngadto naman kita ha kaulohan. Igin-anunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. nga an Association of Southeast Asian Nations kon ASEAN leaders amo nag-adopt han kanan Cebu Protocol nga nagaamendar han ASEAN Charter. Nagmamarka ini han kanan ASEAN syahan pa la nga charter amendment tikang han maestablisar an dokumento hin haros duha na ka dekada an naglabay. Samtang ASEAN, ginpapahugot an laban kontra han cybercrime ngan human trafficking. 24 nga Pinoy crew han MS Hondius nakatalaan magkalugsong ha Spain. 14 nga iba pa tipakadto ha Rotterdam. Nakatalaan nga magkalugsong ha Canary Island, Spain, an 24 nga Pinoy seafarers nga sakay han MS Hondius nga ginsisiring apektado han hanta virus. An ginbuhat nga virtual presser han DMW or Department of Migrant Workers, nagsiring hi Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac nga maabot yana nga adlaw oras ha Pilipinas an nasabi nga barko. Kamara nakatalaan magburutos yana nga adlaw para han impeachment ni Vice President Sara Duterte. Upat nga artikulo ipapasa ha Senado. Samtang nahiserbi na ha opisina ni Senator Ronald Bato de la Rosa an subpoena tikang ha CIDG. Inin kasunod han mga report nga naatubang hi Senator de la Rosa ha naka-pending nga arrest warrant tikang ha International Criminal Court. Ha langyaw nga labnasan, President Donald Trump han US nagsiring nga an pinakaurhi nga proposal tikang ha Iran in totally unacceptable. Samtang, antes an US-China Summit, an kanan Taiwan bokal nga opposition leader amoy nagpahayag nga an Taiwan in pwede naman mag-akseptar han nga duha nga mga poderoso nga nasod, an Amerika ngan han China. Samtang mahiunong han barko nga may-ada sakay daw nga apektado han hantavirus, nakaabot na ini nga barko ngadto ha Tenerife Port. Asya ini an una nga dinuongan hadton nasabi nga barko. Dida hin mensahe ngada han mga tawo ha Tenerife, nagsiring hi Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, an Director General han World Health Organization, nga ginkikilala o inaamin an may-ada pagkahadlok nga natural la ha aton ngatanan mahiunong hiton diri pa naiintindihan nga klase hin virus. Samtang an mga US passengers han MV Hondius nga cruise ship, amo in nagtikang na hin pagkalugsong didto ha nasabi gihapon nga lugar ha Espanya. Ini in sumala mismo han otoridad han Spain. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.